Sut allwch chi ddisgwyl cael eich clywed os ydych chi heb lais? Sut allwch chi ddisgwyl cael eich gwarchod rhag polisïau creulon y Toriaid heb lais? Oherwydd heb aelodau seneddol Plaid Cymru, bydd Cymru heb lais, a heb neb i'w gwarchod. Unwaith eto mae Cymru dan warchau. Mae'r Toriaid yn ceisio cael awdurdod i orfodi eu polisïau creulon ar Gymru. Bydd canlyniad yr etholiad San Steffan yn diffinio ein cenedl, ein bywydau a bywydau ein plant am flynyddoedd i ddod. Mae Plaid Llafur Jeremy Corbyn wedi troi cefn ar Gymru. Mae Llafur rhy wan a rhannedig i amddiffyn Cymru. Mae hi'n hen bryd pleidleisio dros blaid wnaeth sefyll yn gadarn drosoch chi. Wnaeth amddiffyn eich cenedl chi, eich economi chi, eich pobl chi. Mae'n amser pleidleisio dros Plaid Cymru. Mae ein heconomi, ein chymunedau a'n hunaniaeth dan fygythiad o dir Toriaid. Mae Llafur yn wan a rhannedig. Dydyn nhw ddim yn gallu sefyll lan yn erbyn y Toriaid. Peidiwch a gwastraffu eich pleidlais. Pleidleisiwch dros yr unig blaid all fod yn darian i Gymru. Plaid Cymru yw'r blaid honno. Bydd pob aelod seneddol Plaid Cymru yn mynd i San Steffan i frwydro dros ei gwlad a'i cymunedau. Mae hyn yn golygu bod yn darian i bobl, yn erbyn polisïau creulon y Toriaid ac yn erbyn casineb a rhagfarn. Mae Cymru wastad wedi bod yn wlad groesawgar. Fe nawn ni'n siŵr y bydd hi'n aros fel hyn. Nawr yw'r amser i herio'r drefn, i ddangos ein bod yn credu yng Nghymru, i amddiffyn Cymru, i bleidleisio dros Gymru, i bleidleisio dros Blaid Cymru.